Añí Mufti Abu Huzaifa Afganistanottún, hás goríyoré añí aziya Moloi Mosoud, zibá Bormár mazé asé, Feramfuror mazé ehón, zibá ehón YouTubeor mazé agagura carca gorér, añárar koumoré borbad gorér, dóngco gorér, añí ibálloi mukáteb. Ibár hoddin age, tokriban mac háñs óiye malla, hoçé boyan ekkán gorédde, añáre ekzone video ekkán diyé ibár. Toi ibáye hoódde Mog bagiye bóle Rohingyare zulum nogorér. Mog bagiye hoódde añáráre zulum nogorér. Ibá Mog bagir dhákottu siçor mazé boi táke gozaiyóre. Ó bái Moloi Mosoud, añí toré hoóidde, zibá niki zolor mazé gelde hailla añáre video diyé, yián toré buijjé de hoóñtte yián hoói no fari, eçé gurufe gurufe duñrer bóle yián. Toi ze maiyafuwa kiskisar zolor mazé Mog bagiye rep gorédde, ibá tor Rohingya noó niki, naki tui Rohingya noó de, more ekká yián hoó sai. Ze maiyafuware rep goré, Rohingya maiyafuwa, añárar maa bonaindore rep gorédde, un ki tor Rohingya noó de, naki tui Rohingya noó de, añáre ekká yián hoó sai tui. Tui Mog bagir dalal noó niki? Ó mor koumor nojowan ókkol, mor koumor murubbi ókkol, tuáñra aijjó kiyólla dúkar mazé foijjó de, e Moloi Mosoud ite óilde Mog bagir dalal. Ite Mog bagir dalal. Ite hoóde Mog bagiye bóle Rohingyare zulum nogoré, Mog bagiye bóle ítarar zaiyóre ítarar górottu bóle, e Mog bagir górottu bóle Rohingya sur gorí ane de hétolla zulum goré de. Añára Rohingya Mog bagir górot mazé sur goittó zade niki? Ite zalim, ite Mog bagir fúañti biriyóre Rohingyare zulum goré de. Yar baade añár koumor zendilla aijjó bekuf táigiyói, añárar koumor nojowan adde murubbi ókkol, íin ódde itará eçé hám mazé hámila ói hoiyóre holla lare eçé aró. Tuáñra aijjó kiyólla gumrahir mazé táigiyó de, gumrahir mazé táigiyó de, mor nojowan ókkol, mor murubbi ókkol. Ite Moloi Mosoude, ite thiañlla bóliyóre, ite bout dhilla hoibó. Íin óilde feththo moloi hoóde, feththo moloi íin. Buijjó né mor báiyain? Arkanoré dóngco gorí félaiye. Edin naiyó hon fara ekkánor mazé agagura oin dóra diyóre, Mog bagiye añárar maa bonaindore gura gura masum bacca ókkol loiyóre bile bile gorí félaiye. E zalim Mosoud itiya, Moloi Mosoud bóle itiya, ite maincóre hoóde, Rohingyare hoóde, añáráre zulum nogorér Mog bagiye hoóde. Un tor maa boin noó niki? Rasta rasta óiye de un. Un Rohingya noó? Gura gura masum ókkol loiyóre dorbodor óiye de un Rohingya noó niki? Dui sair thiañ loiyóre kiyólla tui aijjó koumoré dóngco goródde? Ite zalim, ó mor Rohingya koum ól, nojowan ól, tuáñra Arkanor zominor mazé toiyari rakó. Ze ziyót asó, ze farat asó, e farar mazé tuáñra bútore bútore toiyari goró. E Moloi Mosoud tarár dhoil endilla moloi ókkolor fice no foijjó, tuáñra itarar boyan no fúinno. Jihador mutallek zun niki Arkanor zominot tái baade jihador boyan no goré, tuáñra endilla moloi ókkolor boyan no fúinno. Tuáñrare zodi bútoijja zodi moloi ókkole zodi tuáñra no hoódde óile toiyari goríbolla, tuáñra endilla moloi ókkolor boyan no fúinno. Ehónor thaim mazé boyan fúnibar thaim no ehón. Nizor maa boinaindor izzotore sámalibar thaim ehón. Tuáñra kolma foró, fañs wokto nomaz foró, yar baade Allar rastat jihad goró. Ehónor thaim mazé tuáñralla yián sobse behétor amol. Fañs wokto nomaz foró tuáñra, fañs wokto nomazor sáte tuáñra Arkanor zominor mazé jihad goró. Din Islamolla tuáñra jihad goró, nizor maa boinaindor izzotor hefazotolla tuáñra jihad goró, gura gura masum ókkolor janor hefazotolla tuáñra jihad goró, yián tuáñralla sobse dhoóñr amol ehón. E Moloi Mosoud tarár madrasa boni zaiboi, tarár fet boni zaiboi, tuáñra e jihador boyan goille, ite jihador boyan no goríbo. Tuáñrare ite Arkanor mazé golibolla no hoibó. Há, Moloi Mosoud, añí yián mani, ARSAr mazé kessú komi accíl, kessú golti óil ítarattún. Te yián tui no zanós niki? Honó ekkán ham goríte bout muckilat ókkolor samna gorá foré, bout monzilatore fara foré, inor mazé tuça muça golti beggúnottú. Honnó guruf asé de engorí, zibá golti sára asé de? Golti goijjé kené? Ítara hoçé fóricta niki, ítara hoçé nobi niki, ítarattú golti no óibo? Ítara Allar hañsé touba goijjé, Allaye maf gorí diyé, yá baade tui ar de añí honnó ítarar mukálifot goróya? Ziín hókkor jomáator kessú nicáni ókkol asé, íin ehón ítara zibá jomáat asé mustakil, ibáre tui foór né saás né hókkor jomáator mazé? Kuranor zoriya, hádisor zoriya, tui saás nái ibáre, ehón moujuda hálator uore zibá ARSA soler. Ibáre tui ín loiyóre zin Kuranor mazé, hádisor mazé nicáni ókkol dehái, ín loi, ítarar ín loiyóre alamot ókkol tui zahér fonná sóna. Foódde óile nizam mariyóre maincóre tockil gor bútore bútore. Ar no foódde óile tui yían añálla kilip banaiyóre di feçá, hondilla no foódde aññí toré dahái di. Goloti insánottú ó, ítara insán. Golti óile ítarattú yían aññí yó mani, lekin ehón ítarattú honó golti ónne sá. Ehón ítara Allalla jihad gorénne sá. Eklasiyot ítarar bútore faa zanne sá ehón. Hoóñtte ítarattún diyán ekkán golti óil, íinoré dóriyóre boi táikkos, koumoré ítarar babote aró maincór dilor mazé nafrot foida gorór. Dui sair tiañ tiañ foicá goríyóre madrasa boni zaibou, tor fet boni zaibou de yíanor dóre. Allah taalaye honikiyóre waicá no rake, Mog bagir dhula boi boiyóre, Mog bagir dhula boi boiyóre há gorí ulthai zon niki? Allaye toré duniyait di feçáibar age tor rizikore Allah taalaye duniyar mazé félai diyé de no ni? Tuiyó zodi engori dhorór dóile awam ókkolor hálot kiyán óibo ar Rohingya koumor? Ó mor koumor nojuwan ókkol, tuáñra Moloi Mosudor dhikká maincór waz no fúinno, zune jihador boyan no goré. Arkanor zominor mazé tuáñra toiyari goró, tuáñralla mouka. Tuáñra Arkanor zominot táiyore bútore bútore toiyar ó. Ar noóile tuáñra asó de dóngco ói zaibagói, tuáñrare hótom goríbo Mog bagiye. Gorédde no né, aste aste gorí gorí zadde no né. Aijjó kiyólla no buzódde tuáñra mor koumor báiyain, mor koumor nojuwan ókkol? Aijjó kiyólla no buzódde tuáñra? Ar hoóñtte buzíba de tuáñra, golar mazé suri aile buzíba de né? Uggúa uggúa zagottú loizai loizaiyóre zulum gorí, rep gorí mari féladde hín tuáñrar maa boin no niki? Uggúa uggúa zagottú loizai loizai fit borai mari mariyóre, bañdí bañdíyóre mari féladde nojuwan ókkol hín tuáñrar báiyain no niki? Aijjó kiyólla no buzódde? Fetto moloi ókkolor fiçe foribar kiyólla boi táikkodde? Jihador toiyari goró tuáñra, nazu niyamot Allah taalaye nazu niyamot ókkol tuáñralla raikké. Ehón sobse dhoóñr amol óilde Rohingyallai fañs ottó nomaz fori bade Allar rastar mazé jihad goró, yián sobse dhoóñr amol.